jih dua tơlơi anŭn. Djơ̆ jih kâo hmư̆ găp anai jơpul ah. Ƀiă dah snei brơi drơi hơdơr. Si ngă kơnuk kơna Yuăn klin plư, hlơi ñu plư, diih kâo drơi thâo. Ñu plư hlơi pô êlâo hĭn anŭn drơi ƀuh ih ƀĭ liŏ. Si ngă ñu plư ih ƀĭ liŏ. Snăn laih anai kâo mblang. Snăn mrô sa, tal dua ñu plư hlơi pô, ñu plư Y Ngông Niê Kơdăm. Hlŏng kơ Y Blŏk. Snăn pơprŏng snăk, diñu dưm digơ̆. Anŭn ñu pia si ngă ñu blŭ, anŭn ñu lač, msĕ si Y Blŏk ngă kơnhông, Y Ngông ngă tang tơlơi kơ lăn ala ia djuh. Snăn jih jang tơlơi anŭn, ñu brơi, msĕ si ñu pia tự trị. Snăn ñu brơi kơ hlơi pô, diih kâo drơi thâo. Ñu brơi kơ Y Bih Liŏ, ñu lač tự trị, cao nguyên tự trị. Ih dlăng ih pô, ih git gai ih pô djuai ana ih. Msĕ snăn. Jih jang tơlơi anŭn, drơi ƀuh kơ tơlơi ñu blŭ, tơlơi ñu pia anŭn. Hlŏng kơ hrơi mlam anai mơ̆ ƀuh ôh. Tự trị tức là ih pô, dlăng ih pô, ih pô, ñu pia git gai ih pô, djơ̆ laih. Ƀiădah kơ tơlơi tự trị anŭn si ngă, ih lệ thuộc vào ñu. Ya ngă, ăt adôk Yuăn klin kơtui dlăng ih. Adôk Yuăn klin git gai ih. Adôk Yuăn klin kơtrâo êlan hơdră kơ ih ngă. Drơi ƀuh laih, msĕ si khan ñu lač, khan Y Bih Liŏ hlơi pô, anŭn jing du kích. Bi du kích anai, si ngă, ñu brơi đoàn viên, đảng viên akŏ Lênin Bác Hồ, trung thành hŏng Lênin, trung thành hŏng Yang Êhô. Hlơi pô ñu mơnah, ñu mơnah Fulro. Bi Fulro hlơi pô, khan Y Khăk Niê Kriêng, khan ai khua păn kŏ drơi ƀăm ñuôl, snăn brơi drơi hơdơr. Tơdah drơi tự trị, drơi amâo mâo tơlơi dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi jing ai mang. Ya ngă, drơi lač, drơi tự trị tal hlâo, drơi mă ƀơ̆ ƀrư̆, laih anŭn 5 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, Yuăn lač chưa chắc đâu ba. Yuăn srăng nao ƀrư̆, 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 amâo mâo tlaih thoát tơm tay Yuăn ôh. Snăn drơi čang si ngă, tui si kâo bi mĭn. Drơi čang ih kâo khual hơjăn yơh, ih ngiê khual hơjăn. Ñu pia drơi ƀuh si ngă, kâo tuôm lač lu blư̆, msĕ si Đông Timor, msĕ si Kosovo. An ninh ñu lệ thuộc nước ngoài, ih dlăng yơh, rõ nhất, điển hình nhất, nổi bật nhất, ih ƀuh mrâo anai. Ñu pia tỉnh Kosovo độc lập. Ya ngă, ih thâo. Kosovo si ngă ñu, Nam Tư si ngă ñu. Khối dŏ Liên bang Nam Tư lĕ ñu, khối Warsaw. Snăn, tơ anŭn ñu mâo phe đối lập. Phe đối lập plah wah hŏng msĕ si ti djiêu láng giềng Nga ñu, khối Warsaw thuộc về Nga còn quản lý ñu, phung cộng sản ñu dih. Snăn jing ñu pia tỉnh Kosovo ñu đòi độc lập. Nơ̆ng thŭn năm 89, snăn jing arăng bi mdjiê phung đaŏ, phung djuai ana, msĕ si ñu pia Albani. Djuai ana Serbia mơnah mdjiê mơai mơtam ĕh. Phung dŏ ñu pia tỉnh Kosovo. Mdjiê phung Serbia nao mdjiê phung Albani đaŏ kơ Aê Diê. Snăn laih tơlơi bi mdjiê anŭn. Ñu dơr hơdip sa boh ƀuôn mơtam, ñu khuă jơ̆ng kơngan, ñu mă ih dêh čuk, ñu lăm ngôi mộ tập thể tăm, ñu lŏ mơnah huĭ arăng hmư̆, huĭ arăng ƀuh. Ya ngă ñu ăl kơ đaŏ Aê Diê, mâo mdê hŏ drơi hrơi anai ôh. Snăn jih jang tơlơi bi mdjiê anŭn, mâo pô hưn hŏ Liên Hiệp Quốc, hŏ NATO. NATO nao iĕp ksiêm nao dlăng ƀuh yơh ñu mdjiê. Tal anŭn hlơi tổng thống ñu, tổng thống Liên bang Nam Tư là Slobodan Milosevic, năm 89, ih ƀuh yơh, năm 90. Snăn jing khối NATO, iâu mthưr lač, brơi ih mjưh mdei ih bi mdjiê djuai ana Albani. Nao pưk hma nao koh kơbâo, mơnah ƀơ đang kơbâo. Đuaĭ wĭt tui lan, dăng kơbâo, hơi dêh motozet, mơnah ƀơ kơ tui lan. Msĕ snăn. Blư̆ kŭp blư̆ đang djiê, hđeh mơ̆ng ŭt mơ̆ng kơiêng ñu mâo añ ôh. Snăn jing NATO iâu mthưr ñu. Tổng thống Slobodan Milosevic, brơi ih ngưng tay, ih mơnah mdjiê phung djuai ana Albani. Si ngă ñu lač. Čŏng hriê blao dôk. Kâo láng giềng Nga, Nga mâo phưi tha kâo ôh. Ih ƀuh yơh, ăt hmư̆ nao tơlơi msĕ si hrơi anai. Hlơi pô, tơlơi dŏ ih kơi arăng Putin. Hlăk anŭn hlơi tổng thống. Tổng thống mông anŭn lĕ msĕ si tổng thống hlơi pô, anăn diih kâo drei thâo, tổng thống Boris Yeltsin. Ih ƀuh yơh. Chernomyrdin ngă ngoại trưởng. Knhal tuč si ñu jing. Snăn NATO nao can thiệp vũ trang. Snăn tỉnh Kosovo mă wĭt kơ msĕ si độc lập. Hlơi pô tổng thống Rugova. Ka mâo mnĭ ôh ngă tổng thống, snăn hlŏng djiê mơh. Snăn jing mâo mnuih mkăn lŏ hrua tổng thống Kosovo. Leh anăn tổng thống Liên bang Nam Tư Slobodan Milosevic ra hŏ tòa dŏ ñu pia phạm tội chiến tranh. Snăn truh kơ 3 thŭn arăng djă kơ̆ng ñu, arăng dơ̆ng phat kđi ñu, luăn tội ñu jing klei djiê ƀuôn sang ñu lu đei. Klei blah ngă, kyua kơ klei ñu ngă mgao, ñu bi mdjiê djuê ana Albani. Snăn êlâo kơ ra tòa, adôk sa hruê mgi nao phat kđi ñu, snăn ñu mâo sa pŏk hră čih. Ñu čih: Ơ ayŏng adei kâo, đồng minh kâo, ih dlăng kâo, ñu lač. NATO ngă êa drao leh, ñu lač. Kâo djiê yơh, ñu dưm ti gŭ nal kŏ. Msĕ snăn. Snăn arăng pŏk ñu ra tòa án quốc tế mgi ñu djiê êlâo leh. Snăn jing NATO, Nga lač kơ NATO, ih chịu trách nhiệm djiê tổng thống Slobodan Milosevic djŏ leh. Snăn brei Nga, bác sĩ Nga nao ksiêm, nao xét nghiệm mổ tử thi mă êrah, mă anăn. Ƀiădah amâo ƀuh klei ruă ôh, jing nhồi máu cơ tim, mčah ti boh kyua klei mĭn ñu. Snăn jih jang klei si ngă, snăn hruê anei, jing ñu jing độc lập, Kosovo độc lập. Snăn mâo mơh hruê anei, tức là phung cộng sản ñu amâo mdei ôh, ñu čiăng mă wĭt tỉnh Kosovo ti krah wah Liên bang Nam Tư. Amâo mdê ôh hŏng drei, plah wah miền Nam miền Bắc, rŭng phần cao nguyên, anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Tơdah drei mâo klei dưi, Bắc Nam ñu sĭt bi kung yơh. Ñu mâo miền Nam, ñu wĭt kơ Nguyễn Văn Thiệu, miền Bắc ñu wĭt kơ Yang Êhô. Msĕ snăn. Snăn ñu mâo tlâo boh čar. Čar Việt Nam ñu mất an ninh. Kyua ñu amâo dưi phiơr ôh ti dlông tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Pleiku, Kon Tum, kâo brei ih thâo. Ñu nao, ñu thông qua drei, ñu amâo thông qua lăm nah yơh. Anăn ñu huĭ snăk snăn mơh an ninh dŏ Liên bang Nam Tư hruê anei. Ñu Kosovo độc lập, ñu độc lập, ñu lệ thuộc vào nước ngoài. Ñu lệ thuộc hlei pô, anăn drei ƀuh. NATO mtam dôk mbĭt hŏng ñu hruê anei. Snăn mrâo anei, Nga, tức là Putin, leh anăn Tập Cận Bình, lŏ nao ba phao ktuang. Phao điêt, phao prŏng, phao êmŏng, phao êwang. Brei sung blah Kosovo. Djŏ leh, ok. Jens Stoltenberg lač. Ƀiădah, với điều kiện, tơdah ñu tấn công Kosovo, snăn NATO phải dùng vũ lực. Lač êlâo, tuyên bố êlâo, amâo jhŏng blah ôh ƀă hruê mlam anei. Msĕ snăn. Ñu čiăng nao, ñu čiăng duih, ya ngă drei ƀuh mrâo anei, Tổng thống Serbia nao biểu tình kơ anôk văn phòng dŏ tỉnh Kosovo, kyua kơ biển số êdeh. Ih ƀuh yơh. Ih dôk ti tỉnh Kosovo, người Serbia tŭ, người Albania tŭ, ih phải lệ thuộc arăng yơh. Biển số ih êdeh arăng yơh. Arăng kiểm soát ih yơh. Ih čiăng lŏ kiểm soát arăng si dưi. Msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ mơh. Tơdah drei độc lập, drei pô, an ninh drei lệ thuộc nước ngoài, hŏng Liên Hiệp Quốc. Tơdah ya klei cộng sản ngă kơ drei, Liên Hiệp Quốc ñu srăng sung blah, luč čar ñu, msĕ si Liên bang Nam Tư, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn drei hdơr. Tơdah drei tự trị, anăn jing klei Yuăn mplư. Yuăn dhŭng, Yuăn dưr mplư drei hơăi. Hruê anei brei drei dlăng. Msĕ si drei ƀuh, ñu lač dŏ, kâo ƀuh hră, dŏ Hội Anh em Dân Chủ, ih ƀuh yơh, si ngă ñu čiăng. Xóa bỏ điều 4, đa nguyên đa đảng, djŏ leh, ƀiădah si ngă mâo klei drei gŭ hruê 11 mlan 6, thŭn 2023 ñu brei hră anăn. Ya ñu pô amâo nao ôh, ya ñu pô amâo gŭ ôh, ñu amâo gŭ ôh, ñu amâo nao ôh, ñu huĭ djiê djuê ana ñu, djiê ƀuôn adei, djiê găp djuê ñu. Drei gŭ, drei nao, drei sung blah. Leh anăn ñu kăp mbuôn ti rŏng, kăp mbuôn ti tluôn, ñu čiăng áp dụng điều 4 anăn lợi dụng drei, ñu srăng mâo ênưih pưih. Snăn brei drei hdơr. Kâo dôk bi mĭn, tui si kâo. Djŏ klă êdi ñu pia. Amâo mâo lŏ tự trị ôh. Khua êngiê hjăn yơh, độc lập yơh. Ly khai độc lập dŭm anăn yơh. Drei srăng mâo klei dưi. Tơdah tự trị dua Yuăn. Čô anak Yang Êdiêm ăt lŏ bi mdjiê drei mơh, čô anak Yang Êhô ăt lŏ bi mdjiê drei. Drei djăl mang luč yơh. Djăl mang tuč ruai yơh, brơi drơi hơdơr. Khuăl êngiê Yuăn, msĕ si hruê 10 mlan 7, thŭn 2023. Snăn hlơi djă akŏ, drơi thâo diih kâo, anăn jing wa duen ƀuôn yă, mâo wa duen ƀuôn dap, mơak snăk drơi dlăng. Amâo mâo bi čhŭ, bi čhuai kơ pô hlơi ôh. Leh đích thân, diñu pô 15 čô nao mŭt ti văn phòng, dŏ ñu pia Nhà Trắng, dŏ Quốc hội Mỹ, drơi thâo. Ih dlăng yơh. Lu pô nao, ya ngă nao ur kơkung wăt bông. Hlơi bông, bông Hun Sen, ya ngă ih mnuih Hun Sen dih. Ƀu djơ̆ ôh, ih mnuih Việt Nam, ih ur kơkung bông Yang Hô, Yang Hô kơtư̆ juă ñu djơ̆. Snăn ih amâo nao mŭt ôh văn phòng, dŏ msĕ si Amrik. Ƀuh yơh, si ih jhŏng mŭt, ih jing mnuih Việt Nam, nao ur brơi kơ Hun Sen, amâo găl ôh. Snăn ih amâo nao mŭt ôh. Leh anăn lu, drơi ƀuh, blŭ mă ƀơ ñu pia dŏ sân, dŏ White House đôč, Nhà Trắng đôč, amâo jhŏng nao mŭt ôh. Ya ngă ñu amâo djơ̆ ôh. Snăn ih khăm nao hŏng klei djŏ hdră, djŏ pruê, djŏ êlan, ih jhŏng nao mŭt, leh arăng srăng hmư̆, si ngă drơi ƀuh, hruê 10 mlan 7, thŭn 2023. Ñu guôp, ñu kơdrăm, ñu mơak snăk, kyua ya ngă khuăl hjăn ih, djuê ana ih tuôm djiê lu gưl, lu blư̆, leh anăn amâo mâo mčhuan čhuai hŏ pô hlơi. Anăn.